Il était une fois, dans un village où les toits scintillaient de givre et où l'air mordait avec le souffle de l'hiver, les enfants se rassemblèrent sous un ciel lourd de neige, leurs mains gantées roulant et tassant jusqu'à ce qu'une silhouette émerge des flocons, un bonhomme de neige, son corps une masse brillante, ses yeux deux charbons arrachés au foyer, sa bouche une brindille tordue esquissant un sourire au monde. Ils le couronnèrent d'un vieux chapeau, râpé et noir, et applaudirent tandis qu'il se dressait, sentinelle silencieuse dans la cour, les flocons tourbillonnant encore autour de lui comme une danse d'étoiles. La nuit tomba, le village se tut, et la lune l'inonda d'argent, sa forme glacée scintillant comme s'il était vivant, son cœur, bien qu'il n'en eût pas de chair, frémissant d'émerveillement face à son propre être. Il contempla le monde, les arbres ployant sous leurs fardeaux blancs, les stalactites suspendues comme des lustres, et ressentit une étrange exaltation, un murmure de vie dans son noyau gelé, bien qu'il ignorât ce que cela signifiait. Le chien de la cour, une bête hirsute avec une chaîne cliquetant à son cou, s'approcha, son haleine fumant dans le froid, et aboya. « Nouveau, hein ? Né de la neige, mais tu ne dureras pas, profite tant que tu peux. » Le bonhomme de neige inclina la tête, sa bouche de brindille immobile. « Que suis-je ? Pourquoi suis-je ici ?» Le chien bâilla. « Tu es un caprice d'hiver, façonné par des mains, fondu par le soleil. Regarde là, le poêle par la fenêtre, son feu est à faim. » Le bonhomme de neige scruta à travers la vitre givrée, où le poêle de fer rougeoyait, sa chaleur un phare dans la chaumière, les bûches crépitant et pétillant tandis que les flammes dansaient. Un désir le saisit, ardent et innommable, ses yeux de charbon rivés sur l'éclat. « Cette lueur, elle m'appelle, elle est magnifique, » murmura-t-il, le givre sur sa surface tremblant comme s'il pouvait sentir sa chaleur à travers la cour. Le chien ricana. « Idiot, tu es neige, c'est feu. Ça te réduira en bouillie. » Mais le bonhomme de neige ne pouvait détourner les yeux, son âme glacée aspirant à l'étreinte du poêle, un mystère qu'il ne pouvait saisir. Les jours passèrent, les enfants revinrent, leur rire un cœur tandis qu'ils lançaient des boules de neige et glissaient sur la glace, leurs joues roses contrastant avec sa pâleur, leur voix tissant des contes de la magie hivernale. Le bonhomme de neige se tenait fier, son chapeau de travers, les observant jouer, mais son regard revenait toujours à la fenêtre, la lumière du poêle une chanson de sirène dans son immobilité. Le soleil montait plus haut chaque jour, ses rayons une piqûre légère sur ses épaules, et le vent murmurait le printemps, un dégel qu'il ne pouvait concevoir. Une nuit, une fille s'attarda près de la fenêtre, son souffle embuant la vitre, ses yeux croisant les siens. Elle sourit, et il sentit un frisson, non de froid, mais de quelque chose de plus profond, une douleur pour sa chaleur, sa vie, sa proximité avec le feu qu'il adorait. « Elle est comme le poêle, » pensa-t-il, vivante d'une chaleur que je ne connaîtrai jamais, et son désir grandit, une douleur silencieuse dans son cadre gelé, la brindille de sa bouche se courbant comme pour soupirer. L'hiver s'essouffla, la neige ramollit, et le village s'éveilla au goutte à goutte des avant-toits fondants. Le soleil brilla plus fort, ses doigts dorés s'attaquant à sa forme, et le bonhomme de neige se sentit mollir, ses contours flous, son chapeau s'enfonçant dans sa tête. Le chien passa, secouant sa fourrure humide. « Je t'avais prévenu, le printemps est à perte. Ce poêle ne te sauvera pas. » Le bonhomme de neige ne dit rien, ses yeux toujours fixés sur la fenêtre, le feu s'éteignant alors que les gens de la chaumière ouvraient les portes à un air plus doux. Une flaque se forma à sa base, ses charbons glissèrent, sa brindille tomba, et il s'affaissa, un fantôme rapetissant de ce qu'il avait été, son dernier murmure, « Le feu, je le voulais tant », emporté par une brise. Les enfants revinrent, leurs cris se muant en hoquet lorsqu'ils le trouvèrent un tas informe, le chapeau sur une flaque, les charbons fixant le ciel sans vie. Le poêle refroidit, le printemps fleurit, et la cour l'oublia, l'herbe poussant là où il s'était tenu. Si vous visitez ce village aujourd'hui, dit-on, là où le givre régnait jadis et les toits brillent, vous pourriez entendre un goutte à goutte, le rêve d'un bonhomme de neige, fondant dans le souvenir.